Le disparé a Rafael en el pecho mientras dormía. Y el eco del tiro se perdió en la noche madrileña como un secreto que por fin se libera. Por años. Sus puños fueron mi religión. Cada golpe un rezo que me ataba a él. Disfrazado de devoción en las sombras de su imperio. Madrid. Con sus luces eternas. Vio como un hombre como yo, fuerte. Leal. Roto, se convertía en el verdugo de su propio amor prohibido. Yo era Santiago. El guardaespaldas invisible de Rafael de la Vega. Heredero de una dinastía que controlaba las venas ocultas de esta ciudad, propiedades que devoraban barrios enteros. Favores políticos que compraban silencios. Y un legado de hombres duros que no toleraban debilidades. Nací en un suburbio de Vallecas. Donde el sol quema la piel y las promesas se evaporan como humo de cigarrillo barato. Mi padre. Un exboxeador con manos como mazos. Me enseñó a pelear antes de que supiera leer, mi madre. Una costurera que cosía sueños rotos. Me susurraba que la fuerza no está en los músculos, sino en el corazón que late debajo. Pero el corazón, en mi caso, siempre latió por los hombres equivocados. Lo conocí hace 8 años. En una fiesta en el Palacio de Cibeles. Donde el champán fluía como sangre de un corte limpio. Rafael tenía 28 entonces. Yo 25, él era el príncipe de la noche. Con ojos verdes que cortaban como cuchillos y una sonrisa que prometía mundos. Yo era el nuevo en el equipo de seguridad. Contratado por su padre. Don Emilio. Un viejo lobo con bigote plateado y un odio visceral por todo lo que oliera a anormalidad. Protege a mi hijo como si fuera tu propia vida. Me dijo. Y yo asentí. Sin saber que pronto lo sería. Rafael me miró esa noche desde el otro lado de la sala. Rodeado de mujeres que reían demasiado alto. Y sentí un tirón en el estómago. Como si el destino me hubiera clavado un anzuelo. Al principio. Fue sutil, una palmada en el hombro que duraba un segundo de más. Una orden susurrada en mi oído durante una reunión. El roce de sus dedos al pasarme un vaso de whisky. Vivíamos en su ático en Salamanca. Un palacio de cristal y mármol con vistas a la plaza de Colón. Donde el Retiro parecía un jardín privado solo para nosotros. Madrid nos envolvía como un amante celoso, las calles empedradas de Malasaña donde escapábamos a medianoche. Los bares de Chueca donde bailábamos en secreto. Rozándonos en la penumbra sin que nadie lo notara. Él era gay. Como yo. Pero en su mundo. Eso era un pecado que se pagaba con exilio o peor. Eres mi sombra. Santi. Me decía. Y yo lo era, su confidente. Su amante. Su escudo contra un padre que lo moldeaba a golpes de ambición. Pero el amor en las sombras siempre lleva espinas. Rafael empezó a beber más. A gritar órdenes que yo ejecutaba sin chistar. Y las primeras marcas aparecieron como tatuajes no deseados, un puñetazo en la mandíbula después de una discusión por un viaje a Barcelona donde él coqueteó con un modelo. No me mires así. Joder. ¿Crees que soy tuyo? Escupió. Y su anillo de oro me abrió la piel como una navaja. Me quedé quieto. Limpiando la sangre en el baño con agua fría. Mirándome al espejo y pensando, esto es amor. ¿No? El que duele de verdad. ¿En España? En esta Madrid de fachadas doradas y miserias ocultas. Los hombres como nosotros aprendemos a callar. La familia de Rafael era católica hasta la médula. Con misas dominicales en la Almudena donde rezaban por el mal que corrompe. Y don Emilio había desheredado a un tío por debilidades parecidas. Rafael cargaba con eso como una cruz.
Y yo, en mi lealtad ciega, absorbía sus demonios. Las noches se volvieron rituales, él llegaba furioso de una junta directiva, oliendo a colonia cara y a traición. Y yo lo calmaba con mi cuerpo, con palabras que lo anclaban. Eres lo único real en esta mierda de vida, murmuraba contra mi cuello. Y yo lo creía. Porque en sus ojos, cuando el alcohol se disipaba, veía al chico que había sido, vulnerable, soñador, robado por un apellido que pesaba como plomo. Pero los golpes se acumulaban como facturas impagadas. Una vez, después de que su padre lo humillara en una cena familiar, cuando vas a sentar cabeza. ¿Hijo? ¿Con quién? Con esa puta de la oficina. Rafael me encontró en la cocina, preparando café, y descargó su rabia en mi costilla. El crujido fue seco, como una rama quebrada en el retiro otoñal. Y yo caí de rodillas, jadeando. Lo siento. Santi. Lo siento. Sollozó después, abrazándome como si yo fuera el frágil. Y yo lo perdoné. Porque el perdón era mi armadura. La única forma de no romperme del todo. Madrid seguía su ritmo impasible, el metro abarrotado al amanecer. Donde yo vigilaba las entradas con ojos de halcón, las reuniones en el Círculo de Bellas Artes. Donde Rafael firmaba contratos que devoraban almas, las escapadas a Toledo. Fingiendo que éramos solo dos amigos en un fin de semana. Pero en casa, el aire se espesaba con promesas rotas. Él me compraba relojes caros para tapar los moretones. Me llevaba a restaurantes en el barrio de las Letras donde los camareros nos miraban con disimulo. Somos invencibles juntos, decía. Y yo asentía, ignorando el sabor metálico en la boca después de cada accidente. Mi familia, allá en Vallecas, no sabía nada, les enviaba dinero y postales con mentiras. Trabajo bien. Mamá. Todo está en orden. Pero nada lo estaba. El amor, en nuestra versión, era una jaula dorada donde yo era el pájaro que cantaba para no enloquecer. Y así pasaron los años. Como trenes que pasan por Atocha sin parar, 3, 4, 5. Rafael ascendió. Se convirtió en el rey de la familia tras la muerte de don Emilio, un infarto en su yate en Marbella. Oportuno como un guión de cine negro. Ahora era él quien daba las órdenes. Quien controlaba las sombras. Pero el poder lo deformó. Lo volvió un eco de su padre, celoso. Posesivo. Con puños que ya no pedían permiso. Una noche, después de una gala en el Teatro Real donde bailó con la hija de un ministro, para las fotos. Siempre para las fotos. Me encontró revisando su agenda. Espía de mierda. Gruñó. Y el primer golpe me lanzó contra la pared. El segundo me nubló la vista. Sangré en la alfombra persa. Y él se fue, dejando la puerta abierta como una invitación al abismo. Me levanté solo. Cosí la herida con hilo de pescar que guardaba en el botiquín. Y juré que era la última vez. Pero no lo era. Nunca lo era. En Chueca, los bares seguían llenos de chicos que reían sin cargas, besándose bajo neons rosas. Y yo los envidiaba desde la distancia, fumando un puro en la puerta del ático. Rafael subía las escaleras tambaleante, oliendo a victoria y a derrota. Y me encontraba esperándolo, fiel como un perro. Te necesito.
Santi. Sin ti. Soy nada. Y yo cedía. Porque en el fondo. Yo también lo era. Madrid. Con su sol implacable y sus lluvias repentinas. Era testigo mudo de nuestra danza macabra, amor y dolor entrelazados como las vidrieras de la catedral. Pero las grietas se ensanchaban. Y yo sentía el peso de cada moretón como una profecía. Algo tenía que romperse. Y cuando lo hizo, el mundo se tiñó de rojo. Las mañanas en el ático eran un ritual de negación, el sol filtrándose por las cortinas de lino. Rafael durmiendo plácidamente a mi lado. Yo revisando mi cuerpo en el espejo del baño, moretones amarillos como frutas maduras. Cortes que cicatrizaban torcidos. Preparaba el desayuno con precisión militar, café solo. Tostadas con tomate y aceite de oliva virgen. El periódico La Razón abierto en la sección de negocios. Él bajaba en bata de seda. Besaba mi nuca sin mirarme a los ojos. Y hablábamos de trivialidades, el tráfico en la Castellana. Un nuevo proyecto en Chamberí que desplazaría a 100 familias. Eres mi ancla. Santi. Decía. Y yo sonreía. Tragándome el ácido que subía por mi garganta. Pero debajo de esa fachada, el veneno se filtraba. Rafael empezó a aislarme más. No vayas a esa reunión con los chicos de seguridad. Quédate aquí. Odiaba cuando salía solo. Cuando mis amigos de Vallecas me llamaban para una cerveza en la Latina. Eres mío. Joder. ¿Entiendes? Mío. Sus celos eran un fuego lento. Alimentado por el miedo a que alguien descubriera lo nuestro, no el amor, sino la fragilidad que lo acompañaba. En Madrid. La homofobia no siempre grita, a veces susurra en las miradas de los socios en el club de campo. En las bromas de hombres durante las partidas de golf. Rafael lo internalizaba todo. Y yo pagaba el precio. Una vez. Después de que un guardaespaldas junior me guiñara el ojo en el gimnasio del edificio, un gesto inocente. Un reconocimiento entre sombras. Rafael me esperó en el garaje. El puñetazo fue rápido. Directo al hígado. Y caí contra el capó del Audi. El motor aún caliente como su rabia. No me traiciones. Santi. No como los demás. Me arrastré al ascensor. El mundo girando. Y en el espejo vi mi reflejo, un hombre de 33 años con ojos hundidos. Músculos que ya no respondían como antes. La familia ampliada era un nido de víboras. Su prima. Isabella. Una abogada de uñas rojas y lengua afilada. Venía a cenar los domingos y me escrutaba como a un intruso. ¿Sigues soltero? ¿Santiago? Deberías conocer a alguna chica decente. Rafael reía. Pero su mano bajo la mesa me apretaba el muslo hasta doler. Una marca invisible de posesión. Don Emilio. Antes de morir. Me había tolerado porque era eficiente, desviaba amenazas. Neutralizaba paparazzis en las Ramblas de Barcelona. Incluso una vez le rompí la nariz a un exnovio que amenazó con salir del closet en las redes. Pero ahora. Con Rafael al mando. Yo era prescindible. Un secreto sucio que se limpiaba a golpes. Intenté hablar con él una vez. En una noche de tormenta que azotaba Madrid como un látigo divino. La lluvia martilleaba las ventanas del ático. Y el trueno retumbaba como el latido de mi corazón traicionado. Nos sentamos en el salón. Con vistas al prado iluminado a lo lejos. Y le dije, Rafa. Esto nos está matando. Los golpes.
No puedo más. Él se quedó quieto. El vaso de ron temblando en su mano. Y por un instante vi al chico que había conocido, ojos suplicantes. Labios temblorosos. Es por ti. Santi. Todo esto es por nosotros. Si mi padre supiera. Si el mundo supiera. Nos destruirían. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y me abrazó. Sollozando contra mi pecho. Hicimos el amor esa noche con una ternura feroz. Como si pudiéramos exorcizar los demonios con piel y susurros. Pero al amanecer. El ciclo reinició, una llamada de la oficina. Una orden seca. Y el primer empujón contra la pared porque no entendía su presión. Mis días se dividían en vigilancia eterna, escoltándolo a reuniones en el Congreso. Donde políticos de corbata roja negociaban favores con sonrisas falsas, protegiéndolo en las noches de juerga en Yoyeslava. Donde bailábamos pegados en la oscuridad. Fingiendo que éramos extraños. Pero el cuerpo recuerda lo que la mente niega. Desarrollé un tic, frotarme las costillas cuando él entraba en una habitación. Un gesto que disimulaba como un ajuste de corbata. Amigos míos. Los pocos que quedaban. Notaban el cambio. Santi. Pareces un fantasma. Me dijo Paco. Un viejo compañero de gimnasio. En un bar de lavapiés. Ese cabrón te está comiendo vivo. Le mentí. Como siempre, es el trabajo. Tío. Estrés. Pero en el fondo. Sabía que Paco tenía razón. El amor tóxico es como el tabaco, al principio te envuelve en nubes suaves. Luego te quema los pulmones hasta que no puedes respirar. Rafael. En su ascenso. Se volvió más paranoico. Contrató investigadores privados para vigilarme a mí. Su sombra más leal. Encontré el dossier en su escritorio, fotos mías en Chueca. Charlando con un barman, informes sobre mi pasado. Mi salida del closet a los 20 en una manifestación del orgullo que él nunca había pisado. Solo para protegernos. Me explicó cuando lo confronté. Su voz un hilo de seda rota. Pero esa noche. El alcohol lo desató, me acorraló en el pasillo. Su aliento agrio contra mi cara. Y los golpes llovieron como la granizada de un Madrid invernal. Uno en la mejilla. Que me hinchó el ojo, otro en el estómago. Que me dobló como un papel. Caí. Y él se detuvo. Horrorizado. Dios. Santi. ¿Qué he hecho? Me llevó al baño. Me bañó con agua tibia. Besó cada marca como si pudiera borrarlas con saliva. Te amo. Joder. Eres todo para mí. ¿Y yo? ¿Idiota? Lo creí de nuevo. Porque en esa ciudad de pasiones efímeras. Donde el flamenco llora en las tabernas de Triana, aunque estuviéramos en Madrid. El sur nos llamaba en la sangre. El amor era lo único que me hacía sentir vivo. Pero la densa se acumulaba. Empecé a soñar con escapes, un piso pequeño en Malasaña. Un trabajo como bounce en un club de huertas. Lejos de sus cadenas. Despertaba sudando. Con Rafael a mi lado. Y me preguntaba cuánto más podría soportar antes de quebrarme. La prensa empezaba a husmear, artículos en El País sobre el soltero empedernido de los de la Vega. Especulando con enlaces matrimoniales que lo atarían a una herencia legítima. Él lo leía en voz alta. Riendo amargamente. Y yo sentía el peso de su corona como si fuera mía. Si supieran la verdad.
Nos lapidarían en la Puerta del Sol. Y tenía razón. En España, el progreso del orgullo era una máscara, debajo. Las familias como la suya aún vivían en la Edad Media, donde el amor entre hombres era un escándalo que se ahogaba en vino o en sangre. Una tarde de otoño. Mientras caminábamos por el Parque del Oeste. Hojas crujiendo bajo nuestros pies como huesos frágiles. Intenté de nuevo. Rafa. Vámonos. Dejemos esta mierda atrás. Ibiza. O Portugal. Solo nosotros. Él se paró. El viento revolviendo su cabello oscuro. Y me miró con una tristeza que me partió el alma. No puedo. Santi. Este imperio es mi prisión. Y tú eres la llave que no quiero usar. Regresamos en silencio. El sol poniéndose como una herida abierta sobre la sierra. Esa noche. Los golpes fueron peores, por nada. Por un mensaje en mi teléfono de mi hermana preguntando por Navidad. Mentiras. Todos son mentiras contigo. El dolor se extendió como tinta en agua. Y por primera vez. No lloré. Solo me quedé allí. En el suelo de parqué. Contando las grietas en el techo como estrellas caídas. Madrid dormía afuera. Ajena. Y yo me di cuenta de que el verdadero golpe no era el físico, sino el que me había dado a mí mismo, amar a un hombre que me destruía para salvarse. El invierno llegó con niebla espesa, envolviendo la ciudad como un sudario. Rafael planeaba una fusión con una familia catalana. Viajes a Barcelona que lo ponían nervioso. Irritable. Yo lo seguía como un fantasma. Mi pistola en la sobaquera un recordatorio irónico de mi rol. En una de esas noches. Después de una cena en el Hotel Ritz donde bebió demasiado cava. Me arrastró al baño privado y me besó con furia. Mordiendo mi labio hasta sangrar. ¿Eres mío? ¿Solo mío? Gruñó. Y yo respondí con un gemido que era mitad placer. Mitad súplica. Pero al volver a casa. La euforia se torció, celos por un camarero que me había servido el vino. El primer golpe me lanzó contra el espejo del ascensor. Astillándolo como mi reflejo. Sangre en la camisa blanca. Y él. Arrepentido de nuevo. Murmurando disculpas mientras conducía por la M30. Perdóname. Amor. Es esta puta vida. Y yo lo hice. Porque el perdón era mi vicio. Más adictivo que cualquier droga en las calles de Usera. Pero las fisuras crecían. Mi cuerpo protestaba, costillas que dolían al respirar. Noches de insomnio donde revivía cada puñetazo como una película en bucle. Hablé con un terapeuta en secreto. Un tipo discreto en Argüelles que olía a libros viejos. Esto es abuso. Santiago. No amor. Sus palabras se clavaron como espinas. Pero las arranqué al salir. Volviendo al ático donde Rafael me esperaba con cena a la luz de velas. Te extrañé hoy. Dijo. Y yo me senté. Fingiendo que todo estaba bien. Madrid. Con su pulso incesante, sirenas lejanas. El rumor del metro bajo tierra. Parecía burlarse de mí, una ciudad de libertades aparentes. Donde el amor gay se celebraba en desfiles pero se castigaba en las alcobas privadas. Yo era el guardián de un secreto que me devoraba. Y cada día. El abismo se acercaba un paso más. La primavera trajo un respiro falso, flores en el Retiro. Terrazas abarrotadas en la Plaza Mayor.
Y Rafael. Por un tiempo. Casi tierno. Planeamos un viaje a Sevilla. Fingiendo que era negocios, visita a propiedades en Triana. Pero en realidad. Un fin de semana robado para nosotros. Caminamos por el Guadalquivir al atardecer. Su mano rozando la mía en la multitud. Y por un momento. Creí en la redención. Aquí podríamos ser libres. Santi. Lejos de Madrid y sus ojos. Hicimos el amor en un hotel con balcones de hierro forjado. El azahar perfumando el aire como una promesa. Pero al volver. La realidad nos golpeó como un mazazo, una auditoría interna reveló irregularidades en las cuentas de la familia. Y don Emilio. Desde la tumba. Parecía maldecirnos. Rafael se volvió un lobo acorralado. Ladrando órdenes. Y yo. Su punching bag particular. Los golpes se volvieron impredecibles. Como las tormentas de verano que azotan la sierra. Una mañana. Por derramar café en su corbata favorita, un regalo de su madre. Muerta de cáncer cuando él tenía 10. Me lanzó el puño con saña. Rompiéndome la nariz. La sangre salpicó el mármol de la cocina. Roja como el vino de Rioja que tanto le gustaba. Me limpié solo. En el baño de invitados. El agua tiñéndose de carmesí mientras contenía las arcadas. Él ni se disculpó esa vez, solo se fue a una reunión en Gran Vía. Dejándome con el eco de la puerta. Madrid bullía afuera, turistas en la Puerta del Sol comprando souvenirs. Madrileños apresurados con cafés para llevar. Y yo. Encerrado en mi jaula de lujo. Preguntándome cómo un hombre que juraba amarme podía convertirme en su desahogo. Empecé a documentarlo en secreto, fotos en el móvil de moretones frescos. Notas en un cuaderno escondido bajo el colchón, fechas. Triggers. Excusas posteriores. No por venganza. Sino por cordura. Un hilo al que aferrarme cuando la niebla del amor me cegara. Paco. Mi amigo de Vallecas. Me confrontó en un bar de Montera, mírate. Joder. Tienes cara de haber perdido una guerra. Le conté todo. Entre tragos de caña. El humo de los cigarros envolviéndonos como confidencias. Vete. Santi. Eres más que esto. Pero irme significaba abandonarlo. Y en mi mente retorcida. Abandonarlo era traicionar el único lazo que me definía. Rafael era mi mundo, sus risas en las noches de jazz en Café Central. Sus confidencias sobre el vacío de su infancia. El modo en que me miraba dormido. Como si yo fuera su salvación. Como dejar a alguien que te necesita tanto. Aunque te mate en el proceso. La presión externa no ayudaba. Isabella. La prima. Empezó a rondar más. Oliendo debilidad. Rafael necesita estabilidad. Santiago. No un guardaespaldas eterno. Sus palabras eran veneno dulce. Envueltas en perfumes caros y sonrisas falsas. En una cena familiar en su chalet de La Moraleja. Me senté al fondo. Invisible como siempre. Mientras ellos hablaban de alianzas matrimoniales. Rafael bebió en exceso. Su risa un filo. Y al volver a casa. Explotó. ¿Crees que no veo cómo me miran? ¿Cómo esperan que me case con una puta para salvar el nombre? Me culpó a mí. Por existir. Por recordarle su verdad. Los golpes fueron metódicos esa noche, costilla. Abdomen. Mandíbula. Caí en el salón.
la cristalera vibrando con el impacto. Y por primera vez grité, basta. Rafa, me estás matando. Él se detuvo, jadeando, y se derrumbó a mi lado, llorando como un niño. Lo sé. Santi. Lo sé. Y no puedo parar. Nos abrazamos en el suelo. Cuerpos magullados entrelazados. Y juramos cambiar. Otra vez. Pero el cambio era ilusorio. Como las luces de Navidad en la calle Preciados. Rafael asistió a terapia, 2 sesiones. Que abandonó con excusas de agenda. Y yo fingí normalidad, gimnasio en el barrio de Chamberí para fortalecer el cuerpo que fallaba. Caminatas solitarias por el Madrid de los Austries. Donde las murallas medievales me recordaban prisiones antiguas. Soñaba con contárselo a mi madre. ¿Pero qué diría? Hijo. El amor no duele así. Ella. Que había soportado los puños de mi padre hasta que él se fue con otra. Entendería demasiado bien. En cambio, escribía cartas que nunca enviaba. Garabateando en servilletas de bares en la Latina, mamá. Encontré a alguien. Pero duele más que cualquier pelea. El verano de ese año fue un infierno húmedo, calor asfixiante en las calles. Terrazas llenas de cuerpos sudorosos. Y Rafael. Consumido por la fusión catalana. Viajamos a Barcelona. Un error, la ciudad lo ponía nervioso. Con sus independentistas y su libertad abierta que contrastaba con nuestra clandestinidad. En un hotel en el Eixample. Después de una cena con socios donde coqueteó con un ejecutivo para sellar el trato. Me encontró fumando en el balcón. Celoso. Como si tú no miraras a esos maricones en Chueca. El primer golpe fue con el dorso de la mano. Abofeteándome como a un sirviente. Caí contra la barandilla. El vértigo del vacío Madrid, no. Barcelona, llamándome. Prueba a tirarte. A ver si sobrevives sin mí. Rugió. Me arrastré dentro. El suelo de baldosas frías contra mi mejilla. Y él se calmó con un beso forzado. Penetrándome con rabia que disfrazaba de pasión. Al día siguiente. Volamos de regreso. Él dormido en el jet privado. Yo con el labio partido oculto tras gafas de sol. De vuelta en Madrid. El ciclo se aceleró. Pequeños incidentes, un retraso en una entrega de documentos. Y un empujón que me estrelló contra el escritorio, una mirada mía a un repartidor guapo. Y un puñetazo en la espalda que me dejó sin aliento por días. Mi reflejo en los escaparates de Serrano era el de un extraño, ojos apagados. Postura encorvada. Como si cargara el peso de la Sierra Guadarrama. Paco me urgió a nuevo, llama a la policía. Coño. Esto es delito. Pero en nuestro mundo. La policía era aliada de los de La Vega, denunciarlo sería firmar mi sentencia. En cambio, empecé a planear en silencio, un sobre con dinero ahorrado en un banco de lavapiés. Un pasaporte listo para cruzar a Portugal. Pero cada noche, Rafael me arrastraba de vuelta con susurrados «te necesito». Y yo cedía. Porque el amor es un ladrón que roba la voluntad. Otoño trajo hojas muertas y un rumor insidioso, un periodista de El Mundo husmeando en el pasado de Rafael. Fotos borrosas de nosotros en una fiesta privada. Él enloqueció. Interrogándome como a un sospechoso, ¿le dijiste algo? ¿Eres tú el que habla? Los golpes fueron salvajes. Un torrente que me dejó desmayado en el baño. Despertando con el grifo abierto y el dormido en el sofá. Botella en mano.
Me levanté tambaleante. Mirándome en el espejo roto, moretones floreciendo como rosas negras. Sangre seca en el colodrilo. Esto termina. Murmuré a mi reflejo. Pero el miedo me paralizó. Madrid. Con su sinfín de secretos, amores prohibidos en los callejones de las letras. Traiciones en salones de cristal. Me había convertido en cómplice de mi propia ruina. Y mientras el reloj marcaba las 3 de la madrugada, supe que la densa solo rompería con un trueno mayor. El invierno regresó con dientes afilados, vientos del norte que helaban las plazas. Navidad en luces parpadeantes que contrastaban con la oscuridad de nuestro ático. Rafael estaba en su peor momento. La fusión catalana tambaleándose por filtraciones, culpa mía. Siempre mía. Según él. Una noche de diciembre. Con copos de nieve rarísimos cayendo sobre la Cibeles. Llegó borracho de una cena navideña en el Casino de Madrid. Yo lo esperé con cena preparada, gambas al ajillo. Vino de Ribera del Duero. El árbol de luces guiñando como testigos mudos. Pero él entró como una tormenta. Tirando el abrigo al suelo. Ojos inyectados en rojo. Todo se va a la mierda por tu culpa. Tú y tu puta lealtad de mierda. No hubo provocación, solo su rabia desatada. Me lanzó contra la mesa. Platos volando como shrapnel. El vino derramándose como sangre. El primer puñetazo me abrió la ceja. Caliente y pegajoso, el segundo. Un gancho al hígado que me dobló. Grité. No de dolor. Sino de algo más profundo, hartazgo. Como si mi alma se rasgara. Para. Rafa. Por Dios. Para. Pero él no paró. Me pateó en las costillas mientras yacía en el suelo. Cristales clavándose en mi espalda. Y por primera vez. Vino amor en sus ojos. Sino odio puro, odio a sí mismo. Proyectado en mí como un espejo roto. Eres débil. Por eso te golpeo. ¿Por qué no luchas? Sus palabras fueron el golpe final. Peor que cualquier hueso quebrado. Me quedé allí. Inmóvil. El mundo reduciéndose a latidos sordos y el sabor salado de lágrimas mezcladas con sangre. Él se derrumbó al fin. Sollozando sobre mí. Lo siento. Santi. Lo siento tanto. Me cargó al sofá. Limpió mis heridas con toallas empapadas en hielo del congelador. Besó cada corte como penitencia. Hablamos hasta el amanecer. La nieve cesando como si el cielo se hubiera cansado. Tengo miedo. Confesó. Voz rota. Miedo de perderlo todo, el imperio. A ti. Mi cordura. Le conté mis miedos también, el peso de los golpes. La erosión de mi autoestima. Como cada moretón era un ladrillo en la pared que nos separaba. Juramos terapia de pareja. Un retiro en las playas de Cádiz. Por una semana. Fue real, caminatas por el retiro tomados de la mano en la niebla matutina. Cenas en el Botánico donde reíamos como al principio. Madrid parecía perdonarnos. Sus calles empedradas susurrando segundas oportunidades. Pero el turning point llegó como un rayo en cielo despejado. Era finales de enero. Un viernes gris donde el humo de las chimeneas empañaba el skyline. Rafael tenía una reunión crucial en el edificio de correos. Negociando con inversores extranjeros. Yo lo escolté. Pistola cargada. Ojos escaneando cada sombra en la Gran Vía. Todo transcurrió normal, apretones de manos.
Cafés en salas acristaladas con vistas al tráfico eterno. Pero al salir. En el aparcamiento subterráneo. Un coche negro nos cortó el paso, no una amenaza real. Solo un conductor imprudente. Pero Rafael. Paranoico. Vio conspiración. Es por ti. Siempre por ti. Gritó. Bajando del Audi y lanzándose contra el parabrisas del otro vehículo con puños desnudos. Lo separé. Mi cuerpo entre él y el caos. Pero en su furia ciega. Me confundió con el enemigo. Su puño conectó con mi mandíbula. Un crack seco que reverberó en el hormigón frío. Caí de rodillas. Sangre en la boca. Y el mundo se ralentizó, el conductor huyendo. Sirenas lejanas. Rafael mirándome horrorizado desde arriba. No fue el peor golpe físico. Pero fue el detonante. Me levanté tambaleante. Escupiendo un diente roto, un molar. Simbólico como el fin de algo masticable. Y lo miré por primera vez no como amante. Sino como verdugo. Ya está. Rafa. Se acabó. Mi voz era un hilo. Pero firme. Como el acero de una navaja toledana. Él balbuceó disculpas. Me ayudó a subir al coche. Condujo en silencio por la M30. Madrid desdibujándose en luces borrosas. En el ático. Me senté en el salón. Hielo en la cara. Y saqué el dossier, fotos. ¿Notas? Pruebas de años de abuso. Mira esto. Esto es lo que has hecho. No de amor. Sino de control. Lágrimas surcaron su rostro. Pero no las suyas de arrepentimiento, las mías. Por fin. Fluyeron libres. Un río que había represado demasiado tiempo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj en la pared, el mismo donde imaginaba el texto del póster. Irónico ahora. Me sentí vacío. No roto, el dolor físico era un eco lejano comparado con la claridad que invadía mi mente. Rafael se arrodilló. Suplicando, no me dejes. Santi. Sin ti. Soy nada. Pero yo ya no era su nada, era mío. Llamé a Paco esa noche. Voz temblorosa, ven a por mí. Me voy. Él llegó en media hora. Maletas improvisadas en el maletero de su viejo Seat. Rafael nos vio partir desde la ventana. Silueta rota contra las luces de Colón. Y por primera vez. No sentí culpa. Solo alivio. Crudo y punzante como una herida fresca. Madrid me escupió de vuelta a Vallecas esa madrugada. Las calles familiares como brazos viejos. Mi madre abrió la puerta en camisón. Oliendo a sopa de ajo. Y no preguntó, solo me abrazó. Su silencio más elocuente que cualquier palabra. Dormí 16 horas. Despertando con el sol filtrándose por persianas raídas. El cuerpo un mapa de moretones que empezaba a desvanecerse. Pero la mente. La mente era un torbellino, recuerdos de risas compartidas en el templo de Devot al atardecer. De besos robados en el metro vacío. Entrelazados con el terror de puños volando. ¿Había amado de verdad? ¿O solo a la idea de él? El terapeuta en Argüelles lo llamó síndrome de Estocolmo romántico. Pero yo lo veía más simple, en una ciudad donde el amor se vende en postales. El nuestro había sido una transacción fallida. Días después. Rafael llamó, mensajes de voz suplicantes. Promesas de cambio.
Vuelve. Por favor. Los borré sin escuchar del todo. Cada pitido un corte de cordón umbilical. Paco me instaló en su piso compartido en Carabanchel. Un tugurio con vistas a la M45. Pero libertad pura. Trabajé como portero en un club de lavapiés. Músculos aún útiles. Mente sanando a golpes de cerveza y charlas nocturnas. Madrid. Ahora. Era mía, caminatas por el cerro de Garajonay al alba. Cafés en la Latina sin reloj. El orgullo acercándose como una catarsis colectiva. Pero el fantasma de Rafael acechaba, noticias en el país sobre la fusión salvada in extremis. Fotos suyas en galas. Solo. Ojeroso. Una sombra de sí mismo. El punto de no retorno fue una carta suya. Entregada por mensajero, páginas garabateadas con tinta temblorosa. Confesando su abuso como herencia paterna. Su amor como veneno. Te golpeé porque te temía. Santi. Temía que me hiciera su mano. Lágrimas mancharon el papel. Y por un segundo. Dudé. Pero quemé la carta en el fregadero. El humo subiendo como exorcismo. Ya no era su guardaespaldas, era el guardián de mi propia vida. Y en esa quietud. El dolor se transformó, de agudo a sordo. De cadena a cicatriz. Madrid respiraba conmigo. Sus avenidas prometiendo renacer. Y yo. Por fin. Empecé a creerlo. La primavera explotó en Madrid como una venganza floral, jacarandas tiñendo de violeta las aceras de Alcalá. Terrazas rebosantes de vida que me recordaban lo que había enterrado. 3 meses después de irme. Yo era un hombre nuevo. O al menos. Uno que se reconstruía ladrillo a ladrillo. El trabajo en el club de lavapiés me daba rutinas sólidas, noches de música tecno retumbando en el pecho. Expulsando borrachos con una firmeza que ya no dolía. Paco y los chicos formaban mi red, cenas improvisadas con tortilla de patatas y vino de la casa. Risas que sanaban grietas. Mi madre. Con su sabiduría de barrio. Me cocinaba estofados los domingos. Sus manos callosas amasando pan mientras yo. Por fin. Le contaba fragmentos, mamá. Lo amaba. Pero me mataba. Ella asentía. Ojos húmedos, el amor verdadero no deja marcas. Hijo. Solo huellas. Pero Rafael no desaparecía tan fácil. Empezó con llamadas anónimas, números bloqueados que colgaban al contestar. Luego paquetes en la puerta de Paco, una corbata que yo le había regalado. Un reloj parado a la hora de nuestra primera noche. Ignoré al principio. Pero la paranoia creció como hiedra. Una noche en el club. Mientras revisaba la entrada. Lo vi, de pie bajo un farol en la calle. Abrigo largo ondeando como alas rotas. Ojos fijos en mí a través del cristal. El corazón me dio un vuelco, miedo mezclado con un tirón traicionero de deseo. Salió al amanecer. Pero su presencia era un fantasma que me perseguía en sueños, puños que se convertían en caricias. Disculpas que se torcían en golpes. El clímax no fue planeado, fue una erupción inevitable. Era junio. El calor pegajoso anunciando el orgullo. Banderas arcoíris flameando en Chueca como estandartes de guerra. Yo había decidido marchar por primera vez en años. No como guardaespaldas oculto. Sino como hombre libre. Caminaba por Fuencarral. Rodeado de cuerpos pintados. Música Pelsing como un corazón colectivo. Cuando lo vi de nuevo, Rafael. En un bar de la esquina. Solo con un gin tonic.
Barba descuidada. Traje arrugado. Nuestros ojos se cruzaron. Y el mundo se detuvo, el desfile un borrón. El sudor en mi nuca frío como escarcha. Entré. El humo y el olor a cerveza envolviéndome como un abrazo áspero. Se levantó al verme. Voz quebrada, Santi. Dios. Has vuelto. Pero no había vuelto, estaba allí para cerrar el círculo. Me senté frente a él. El bar bullendo a nuestro alrededor, gente bailando. Besos robados en rincones. Y por primera vez. Hablé sin filtros. No. Rafa. No he vuelto. He venido a decirte adiós de una puta vez. Sus ojos se llenaron. Pero no de lágrimas, de pánico. Como un animal acorralado. Por favor. Escúchame. He cambiado. Terapia. 3 veces por semana. He confesado todo a Isabella, no lo nuestro. Pero. Mi rabia. Estoy solo. Santi. Destrozado sin ti. Sus palabras eran un torrente. Promesas envueltas en desesperación, un piso en Barcelona para empezar de cero. Donaciones anónimas a refugios LGBT en Madrid. Un anillo que sacó del bolsillo, plata simple. Grabada con nuestras iniciales. Cásate conmigo. Legal. Público. Al diablo el imperio. El bar parecía encogerse. El ruido un zumbido lejano. Y por un instante. Vi la tentación, el amor que siempre quise. No el tóxico que tuve. Pero entonces recordé, el flash de un puño en la mandíbula. La sangre en la alfombra. Las noches acurrucado en el suelo rogando por piedad. Me levanté. Voz firme como el mármol de la Plaza Mayor, demasiado tarde. Rafa. Me rompiste. Y aunque lo pegara. Las grietas quedarían. No soy tu salvador, soy el hombre que te amó hasta sangrar. Y ahora me elijo a mí. Él se lanzó sobre la mesa. Derribando vasos. Su grito ahogado por la música, no puedes irte. Eres mío. Sus manos agarraron mi camisa. No para golpear. Sino para suplicar. Uñas clavándose en mi piel como anclas desesperadas. El bar se giró. Murmullos convirtiéndose en un círculo de ojos curiosos, maricones solidarios. Siempre oliendo debilidad. Paco apareció de la nada. Mi sombra ahora. Separándolo con gentileza férrea, déjalo. Tío. Se acabó. Rafael se derrumbó en la silla. Sollozando abiertamente. Un heredero poderoso reducido a un chico roto en medio del orgullo. Yo salí a la calle. El aire nocturno cálido contra mi cara. El desfile rugiendo como un río de colores. No miré atrás, no pude. Esa noche. Caminé solo por Chueca. Banderas ondeando como alas. Cuerpos libres chocando en éxtasis. Lloré en un portal oscuro. No por él. Sino por el Santiago que había matado, leal hasta la muerte. Ciego por amor. Pero al amanecer. Con el sol tiñendo de oro las fachadas barrocas. Sentí el clímax no como fin. Sino como nacimiento. Hablé con el terapeuta esa semana, lo enfrenté. Y gané. Madrid celebraba su orgullo. Pero el mío era privado, el de un hombre que. Por fin. Se paraba erguido sin miedo a los puños ajenos.
Rafael llamó una vez más. Voz hueca, te vi en las noticias. Marchando. Estabas radiante. Colgué sin responder, borrando su número como se borra una deuda impagable. El imperio podía quedarse con él, y yo me quedaba con mi alma. El verano post-orgullo fue un bálsamo lento, playas en la casa de campo improvisadas con botellas de Mau. Noches de tertulia en azoteas de Malasaña donde el skyline de Madrid se desplegaba como un mapa de posibilidades. Mi cuerpo sanaba, costillas sólidas de nuevo. Sonrisas sin sombras. Pero el alma pedía tiempo. Como un vino que se decanta. Trabajé doble turno en el club, ahorrando para un piso propio en Usera, pequeño, con balcón a un patio de luces donde colgaría macetas de albahaca. Mi madre vino a visitarme, trayendo croquetas caseras y orgullo en los ojos. Mira cómo brillas, hijo, como el sol de Vallecas. Paco me presentó a gente, un profesor de literatura con ojos amables. Un artista callejero que pintaba murales en las paredes de Tetuán. Pero no foricé nada, el toque ajeno aún quemaba. Un recordatorio de caricias que dolían. Rafael. En cambio, pagaba el precio en silencio. Las noticias filtraban grietas, la fusión catalana colapsando por diferencias irreconciliables. Artículos en ABC sobre el heredero errático de los de la Vega. Fotos suyas demacrado en eventos. Solo. Con un vaso perpetuo en la mano. Isabella tomó el mando temporal. Rumores de desheredación susurrados en salones de La Moraleja. No sentí Schadenfreude, solo una tristeza distante. Como por un hermano perdido. Una noche. Recibí un paquete, el dossier que había dejado atrás. Devuelto con una nota, quémalo. Y perdóname. Si puedes. R. Lo hice en una barbacoa con Paco. Las llamas devorando papeles como purificación. Cenizas volando hacia el cielo de julio como almas liberadas. Bien hecho. Cabrón. Dijo él. Chocando botellas. Ahora. Vive. La curación no fue lineal, días de euforia en el rastro. Comprando vinilos viejos y comiendo churros en San Ginés, noches de insomnio donde revivía el clímax. Su agarre desesperado en el bar. Hablé en grupos de apoyo en un centro LGBT de 4 Caminos, hombres como yo. Con cicatrices de amores tóxicos. Compartiendo historias bajo luces tenues. El abuso no discrimina orientaciones. Dijo el facilitador. Un psicólogo con tatuaje de arcoíris en la muñeca. Pero salir es la mayor fuerza. Allí conocí a Javier. No como amante, sino como espejo, un exboxeador de mi barrio que había huido de un novio violento. Sus charlas, cervezas en el rastro. Carreras por el Manzanares, me enseñaron que la lealtad no es sumisión, sino elección. Otoño trajo cierre. Rafael me contactó una última vez. No por teléfono, sino en persona, esperándome fuera del club una madrugada pluviosa. Paraguas roto goteando como lágrimas. Estaba irreconocible, delgado. Ojos hundidos. El traje colgando como piel floja. Solo quiero verte bien. Santi. Nada más. Nos sentamos en un banco de la plaza de Lavapiés. Lluvia repiqueteando en los charcos como un requiem. Habló sin filtros, la terapia desenterrando demonios paternos, don Emilio golpeándolo por no ser hombre suficiente. El alcohol como muleta. Su amor por mi torcido en posesión por miedo al rechazo. Te usé como saco de boxeo porque eras lo único seguro en mi caos. No lo absolví, solo escuché,
Voz neutra, lo sé. Rafa. Y duele. Pero entiendo. Ahora. Déjame ir del todo. Él asintió. Roto pero entero. Y se levantó, mereces la luz. Santi. Yo. Viviré en la sombra. Se fue cojeando bajo la lluvia. Silueta disolviéndose en la niebla. Y yo no lo detuve. Era su carga ahora. No la mía. El invierno cerró el ciclo con nieve ligera. Un Madrid blanco y quieto como un lienzo en blanco. Me mudé al piso en Usera, paredes blancas que pinté de azul retiro. Un gato callejero que adopté y llamé guardián. Trabajé como instructor de defensa personal en un gimnasio de Vallecas. Enseñando a hombres y mujeres, muchos como yo, a reconocer golpes invisibles. A pararse firmes. Mi madre vino a la inauguración. Orgullosa. Y Paco trajo a Javier, reímos hasta tarde. El humo de la chimenea improvisada subiendo como oraciones. No gané un premio gordo, no hay mansiones ni herencias. Pero gané libertad, amaneceres solos con café humeante. Besos tentativos con un tipo de una app que no pedía salvación. Caminatas por el Prado donde los cuadros de Goya me recordaban que el dolor es arte si se transforma. Y en la quietud de una noche de Reyes. Mirando las luces de Madrid desde mi balcón, la Cibeles distante. El Retiro dormido. Me pregunté si el amor verdadero existe sin sombras. No encontré respuesta. Solo una certeza, yo existo. Completo. Sin necesidad de puños ni coronas. Rafael. En algún ático vacío. Quizás aprenda a amarse, yo. En mi rincón de barrio. Ya lo hago. Madrid sigue girando. Implacable y tierna. ¿Y en sus calles? Un hombre camina erguido. Sombra propia. Listo para lo que venga. ¿Valió la pena el dolor? Pregúntaselo a las cicatrices, responden con silencio. Pero brillan como medallas ganadas en batallas invisibles.